thulu dingin ah Tapidaw nuntakna ci-in ah ka na guan a, ahi hangin ah a diakdiakin ah tate nuntakna tawh kisai dingin ah, Efesa lian 6 a neu 1 panin ah 4 dong tuni-in ah i ngaihsut dingin ah kong teel hi. In ah Lai Siangtho sim pah ni mah tawh, Efesa a lian 6 a neu 1 panin ah 4na dong. A thu a 1na pan 4na dongin ah, ahi hangin ah a banbanin ah pai sawm hang e, Bible study dan pian dektak ci ni maw. Bang ci tak ciangin ah, den ciangah i sim veve ding ciangin ah, khatna pai phot le hang. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Ken a Manglai a koih in ah, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Maw, ya, Khristian ngeina lianbel, ei a sungah Sia Kham Khua Thang in, bang ei ta amah pen TEV, Today English Version pan a ahi hi in ah. Tua ahih manin ah tua kidang khat hi in cin, tua ka Manglai a pen New King James pan a ka la kha i ciang a mah tawh. Ya, Khristian ngeina a cih pen huate in the Lord hi ding a um kai ve. In Pasian, Topa lamlahna dan. Tua manin ah, ya, tate aw, na nu na pate uh thuman ding uh Khristian ngeina ahi a, ahi ding mah ahi hi a cih pen. A taktakin ah gen ni ci leng, nu le pate pen Topa sungah om a, nungta a, makaih ding cihna hi zen ahi ve. Tua lo a thumang ding hi peuhmah lo. Ahi lopi a hong gen leh, Lai Siangtho tawh kituak kei leh man loh ding cihna hi ve hi pen. Tua manin ah nu le pate pen tapidaw hi a, Topa Jesu um a muang a, Topa deihna bang a makaih leh man ding cihna hi. Tua manin ah a beisa nute ni ahi zongin ah pate ni ah, nu le pate in ah tate makaih dan ding i gensa hi in ah, tam gen luat ding omsa keng in ah, ahi hangin ah pawlkhat bel gen kul veve in cin, bang ci leh tate le nu le pa tawh kizopna ahi teh. In, a neu 4na khawng ciang, tate thangah mahmah ding om kha ding hi mah tawh. Tua ahih manin ah, hih a masa penpen ah, tate in i thuman ding pen nu le pate in a hilhte in Pasian deihna tawh kituak ahi ding. Topa sungah a nuntakna tawh a lahkhiat ahi ding nakpi tak thupi. Khat veivei ciangin ah nu le pate in ah hilh bilbel in amau zui lo cih khawng om se in ah, tuate pen cikmah in ah tate in zui lo ding hi pah lel. A zuih leh zong hamsa mahmah ding. Gentehna in ah ei mi sung bangah, khamtung lam bangah, nu le pate in zatep ahih ciangah tate kiang zatep ken ci. A tate in a zui ding hiam? A no, a tep ken na ci, no zong na tep si uh a ci pah hi lel ahi ve tate, themkhat a na khat leh. Hi pah lel. Tua hi ciangah nu le pate in ah amau i gamtatna tawh kizui, amau i thuzuihna tawh kizui a hilh ding a kulna, a kisapna hih lai munah a gen nuam hi hang. Nu le pate in ah zu ne ne ding ah, tate kiang zu ne kei un ci mawk leh tate in man ding bel haksa kha ding ahi ve. Nidang ko Kawlpi a ka om lai, U Tan Phei a cih cimek siam khat om in ah, zu ne den. A tapa bang pen zu leisak in, a tapa pen naupang lai in ah, ko tawh kikhawl, ko kei nuai a te hi in ah, zu lei a pai den, a man puak den. A pa pen nitak ciangah zu dawn khit ciangah ah, Kawlgam pen, Kawlpi pen khua lum ahih ciangah, current hi sam lo, a mai ah tua tutphasaute tungah lum in, a puanteng suah in, puanten zong ahi liangluang a teng se in ah khat veivei bang, puanten in khuh kha lo cih khawng om lai ahih ciangah tua kawma a man hanghang hi lai, zu lungvei ci ding hiam maw, tua pen awng awng zel cih khawng ahih ciangah a tapa tawh ko bang, kina khat ciangah zu nek a hoih lo lam pen thei lua. Ahi hangah tua ta naupang pen ong gol to, ong gol to in ah, kum cing in ah zi nei in ah ta khawng neih tak ciangah zu ong ne kik mawk ahi ve. Ka cih nopna ah nu le pate in ngeina hoih i neih ding leh i gamtat mah banga tate gamtatna hong neih theih dinga i hilh ding kisam hi cih pen a hong gen nuam hi zaw. Tua mah bangin ah hih lai-ah Efesa pawlpite tungah Paulu in ah, tate aw, na nu na pa thu na man ding hi. Bang hanga hih nu le pa thu man dinga gen hiam cih pen a nihna en le hang. Thupiakna a lian khat in, na nu le na pa zahtak in cihna ahi a ci maw. Hih pen ei a sungah hi-in ah zahtak cih tawh hi-in ah, a Manglai sungah, honor your father and mother, which is the first commandment with promise, ci ahi ve. Okay, honor your father and mother. Koi teng a om a leh, Lai Siangtho lui sungah. Ei Sunday school a kah dan in ah kingaihsun in ah kidong pah leh. Na nu le na pa zahtak in a cih pen Thukham 10 sungah om ahi na. Thukham 10 sung, a mun lian na thei uh hia leh. Paikhiatna lian 20 sungah om, khatna pan na paisuk leh. Tua lian pen 12na om ahi ve. 12na a maw. Honor your father and mother ci ngiat ahi ve. Parent zong ci lo, mah tawh father le mother ci a hih lian ci. Ngaihsunsun, parent cih bel nu le pa mah ahi pah lel hi-in ah. A yang ahi sungah pen amau father and mother ci lian. Cihnopna ah, den ciang a ka gen nop pawlkhat hong pai lai in cin. En, nu le pa dinmun ah a dingte thu mang ding bek tham lo a, honor cih pen zahtak, ei pau a zahtak ci yau in nung a, hih Zomi minister line khat om e, Viber group ah gen ngen ah, zahtak cih pen, honor pen zahtak cihna dong hi khin tham kei ve aw. In gongbiuh ci pen maw, Kawlte pen honor. Ahih kei leh, gentehna wan ah mun khat ah, siweipi khat bawl in ah, tua tak ah hong kisap ciang, I honor ci ciang in ah, kei kipakna genna khat zong hi veve in ah. Honor cih pen nam tampi hi-in ah, zahtakna bek tham lo a, zahtakna cih pen en i ngaihsut a, Kawlte bang in ah zahtak i cih ciang in ah, nu le pa mai a pai ciang a, lu kun din ah hi ci pai ding cih pen zahtak piakna khat ah a ngaihsut ahi ve. A yang ah a lungsim sungah kawi hen la hi leh tua pen zahtakna hi tuan lo. Tua hi ciang in ah lungsim le gamtatna le nuntakna tawh lak ding cihna hi mawk ahi ve, honor cih pen. Tua hi manin ah nute in hih ken ci leh, aw, i cih ding hi pah lel in ah, tua pen lungkim taka sang ding cihna ahi ve. Aw, cih napi in ah i mai suah pen lungkim mel kei leh bel tua zong honor hi lo ahi ve. I tel thei tam maw? Tua hi ciang in ah nu le pa pen honor ngiat ding, zahtak ngiat i cih pen, hong cih bangbang pen right i cih theih ding. I man theih loh ding khat nangawn hong gen leh zong zui ning ei, ci-a khentat pah ding. Ngaihsut ding lo, khentat pah ding in ah hih pah lian ding cihna ahi ve. Tua ciang in ah hih thukham nam 10 pen ken gen thei zel ka hih ciang a, pawlkhat in thei ding in ah. Hih pen a bangzahna hi ta? Honor your father, mother. Honor your father and mother cih pen a bangzahna? A ngana. Neh mahmah ei. Kuate, khat le nih gom bangzah? Nih a cih leh, neh sam ei, ci ta bawl a ding. Thukham zuih loh ding cih bel hi kei na ven. Tuate bel Lai Siangtho zong theih ding. Le zong i zuih ding mah hi veve maw. Thukham 10 pen pelh ding hi peuhmah lo. A yang in ah a mai le a nung en a, koici zuih ding cih pen i zuih dan i siam ding dong kisam maw. Tua manin ah hih pen ka gen theih zel, mihingte sep masak dingah a biak pen hih lian ahi ve. Tuni in ah thukham 10 gen ding hi lo, i ciang ah thukham pen nam nih a, thukham 10 pen nam nih a kikhen thei lian ahi ve. Topa Jesu a gen, a masa teng pen Pasian le mihing kizopna, a nihna pen mihing le mihing kikal a kizopna hi lian. Khatna pan lina dong pen Pasian tungah mihingte in ah i bawl ding khempeuh a na piakna hi a, ngana panin ah 10na dong bangzah om? Guk. A tamzaw hi ve. Tua guk teng khempeuh lakah a masa penpen hih na nu na pa zahtak in cih pen hi pah lian ahih cianga. Tua manin ah Paul in ah thupiak a lian khat in a cih ngiat pen lian, bang hangah a lian, a lian ci mawkmawk hi lo in ah, Pasian i piak ahihna hangah a lian a cih ahi ve, tua zong i theih ding. Tua hi ciangah Pasian i order hi ngiat hi, hi pen maw. Tua hi ciangah Pasian i deih ngiat le Pasian i sawl ahihna thu tuni in ah i phawk ding. Tua ciangah hih command pen with promise ci ahi ve. Zui yau o ci-in ah man hi lo in ah, with promise ci ciangin ah kamciam khat om hi cihna hi mawk ahi ve. Okay, a zom a pai leng. Nihna bei nai lo. Tua pai suang maw. Nih khit ciangin ah a zom pen thum di ve lawm. Zahtak lecin a cih pan a hong pai di ve. Om lo ia. Hih pen gamlapi hi ta. Ok, phamawh kei hi. Den ciangin ah gen ni in ah, zahtak lecin a nuai lamah hong pai ding hi na. Ok, hih tawh kisai in ah hih Eli tangthu gen nuam hi hang e. Eli i cih pen i thei hia? Kamsang Eli za ngei ding mate. Kua hun in ah om hiam cih leh, Eli hun laitakin ah Samuel hong suak cil hi in ah, tua pen Samuel masa sungah a na om. In ah tua laitakin ah kumpi nei nai lo Israel-te in ah, tua ahih manin ah amau pen hih siampite, kamsangte pen thudotpi le thunei pen a a na zat laitak uh hi in ah, Eli in tapa bangzah nih, nih bang ci pha zu. A phi tawh du gen pa. A min dong dong le la thei lo ding na ciang. A min bel hi bualbual ai ciang a. Eli in ah tapa nih nei. Hiah maw. A hiang a, a tate in ah Topa zahtakna nei lo hi ci. Samuel masa a lian 2 a neu 12na maw. Samuel masa a lian 1 sungah bel den a Samuel suahna le Samuel pian nading Hannah i ngetna teng pai in cin. Ok, phamawh kei hi a, paisual le ni piang den ciang ua hong tung in cin maw. Den a pen hong pai kik lai uh 12na gen, themkhat gen lai leng. Eli tapate pen bangmah a man lo mite ahi uh hi. Ci zen ahi ve. Eli pen siampi lah hi, kamsang lah hi, a hiang a tate pen bangmah man lo ci mawk. In tua ka cih ciangin ah Pasian nasemte tate bek genna hi lo maw. Tua i gen ding pen Eli i ta. A hiang a Eli i dinmun pen Pasian mizat ahihna. A hiang a tate pen bangmah man lo hi ci zen ahi ve. Khasiat huai dan. In nidang in ah Kawlgam ah Pasian nasemte tate pen a zukham pente khawng, za a zang pente cih khawng, a gilo ah a pang cih khawng om thei mah ahi ve. Bang hang cih leh a paten Pasian na sem ahih ciang a pai kawikawi in ah innsung uk man lo. Tua ahih manin ah nute uh lah tate pen a neu lai teng mangsam na men a gol ciang nu cia pa cia phak ciang bel nang numei hi lel. Judah ngeina khawng la mawkmawk hiam thei khang in ah. In nute khawng peuh thusim lo a om in ah, in tua khawng om thei in ah. Hih lai-ah zong Eli zong a tate hilh man lo hi leh kilawm ahi ve. Tua ciangin ah hilh man mah leh zong a tate in ah mang lo cih pen kimu thei. Amaute in Topa zahtakna nei lo uh hi. Hih a hang pen Topa mahmah, Pasian mahmah zahtakna nei lo. Pasian kihta lo. Hi photphot ahih ciangin a pa nasep pen bang kihta, bang thupi sa mah de. Ahi na. Pasian nasem thupi a sa pen ei mi sungah tawm mahmah. Nidang bang pen khasum pen a kham a kipia ngei lo ahih ciangin Pasian nasem a ut kua ci leh ut lo ci a kigen mah tawh. A ut lo vive hi na. Tua mah bangin ah Pasian nasem ding a kipiate zong gina lo takpi mah hi. Ken ka ngaihsutsut pen, ka ngaihsutsut cih ciangin ah ka bang e a hih Khristian tangthu ei Zomite sungah ka na et kikkik tak ciangin Pasian maipha i ngah loh bang hang hiam? Zani lawmte in ah ei Zomite bangci leh kipumkhat thei diam cih khat ngaihsun thei keng in ah, ngaihsun theite in hong gen in ci a gen in ah. Kipumkhat theih ding bel kei genna bel Pasian deihna bangin ah amah upna ah i kibat leh tua hi leh bek kigawm thei ding. I upna nangawn kibang lo lai ven ei mi sungah gai pen tam lua. In ka thiante bangin ah no Zomite pen nih om leh gai thum pha uh teh hong ci liang hi na. Nih pha pen gai thum, khat pen bel nih bang hua lam tai kawikawi dan hi tuang maw. Pasian zahtakna ah ei pen cihtak lo. Tua ciangin ah Pasian ading piakkhiatna den a ka gen nop pen Eli tapate tungtawn ah bang hangin ah ei mi sungah Pasian adingin ah a hoih kipia lo hiam? Kei theih ciangciang pen 1980 ciangciang pen Pasian nasem pen BTh a zo lian pen tam het lo ei mi sungah. Pasian nasepna ah upa sung pana themkhat Lai Siangtho sim thei in ah, thu khawng gen thei khawng pen, nang kamsiam ci, nang huh sia sia maw ci a kipia to cih khawng om hi ai ve. Tua pen ken dong thei lai kai ve. Tua pen khuata bangah pen tua ci lo ding. Nidangah Pasian nasem ngah zo vet lo. Tua paninah 90 kim khawng cianginah diploma khawng, BTh khawng hong om pan. Tua nangawn sang a kahte pen a kipia hi lo inah, inn panah a kihawl, a kihawl ci leng a zang nop kei lua hiam thei keng inah. Ahi mah hi. Nang tan 10 zong ong zo lo pai. Lai Siangtho sang bek va kah ci a, a kisawl hi zen ahi ve. Tua hi ciangah a tuate zong nu le pa mah thumanna mah tawh, a lawm le gualte thumanna mah tawh va kah le, va kah sap in hong zo ai ciangah, hong ciah ai ciangah, Lai Siangtho sang zo hi mawk ai ciangah, sia a sep lo phamawh ai ciangah, tua pen sia sem ai ciangah, a lawmte, a pawlpi mite in et ciangah, nang a ya ci pai le, thupi kei ci cia, zahtakna kipia lo hi pah lel. Tua hangah ei mi sungah tuni ciang dong Pasian nasemte kizahtak lo. A hang pen i piakkhiatna man lo hi ci ka cia ken mu kai ve. Tua maninah a pil pen a siam pen Lai Siangtho sungah Topa adinah first fruit gah masa pen, ai kei leh tuu bawngte bang a talno a limci pen, mihing bang hi leh pasal a suang masa pen Pasian ading a cih ngiat hi ve taktak a. En tua teng a limci teng Pasian pia lo in a kimang lo ding teng pen i piak tak ciangah Pasian lam panin hong lungkimpih pen zong i lungdam mahmah ding hi lai cih ding hi mai. Tua ciang tawh, tua ciangah kiphawkhuai. Ka cih nop pen hiah Eli a tate inah a pa zahtak lohna pen, a Pasian mahmah zahtak lo ciangah a Pasian nasepna pen bel thu a sim lo. En suk leng den ciang mun nu ci. Ok, zom suang ni leh. Hiah mite tungah siampite gamtat zia ding ngeinate don lo uh hi. Siampi dena ka gen mah bangin ah Eli pen siampi, a gol pen hi inah a nuai-ah tampi om lai maw. In amau siampi ahih manin ah inn ah sem bawl kei. Gentehna bangin ah biakpiakna lui nuamte khat hong pai tak ciangin ah tua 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 ci-in amau sa lai inah amau a pate i sep teng, a pate nong khat veivei sawl kha ve. Tua hong la pak sin aw tua ci-a thei. Nisim ah ahih den ahih ciangin Pasian na sem dan a ngaihsun loin a nu a pa i sawl a ut loh pipi a hong pai pak ve, hong pai, hong hi pak ve ci-in ah ut kei nge cihpi tawh tulai naupangte ngeina hi lel ven maw. Na sawl leng ut lo. Ena tua dan mah a amau zong amau nu le pate na bangci dia hih professional line dan a nuntak nading a a zong dan a ngaihsun uh ahih manin ah Pasian ading zah dongin ah ngaihsun zo lo ahih manin ah, tua ahih manin ah tua sepnate nangawn don lo uh hi ci zen ahi ve. Tua ahih manin ah pawlpi sungah Pasian nasepna ah hih siampite gamtat zia ding ngeinate ci ciangin ah pawlpi ngeina tawh sepna bawlna kalsuanna pawlkhat zong hih tawh hong include kha ding a um kai ve. Tua ciangin ah sepna bawlna ngeinate don loh ding hi lo hi. I don kei a leh hih pen dena Eli i tapate i nuntak zia tawh hong kibang ding hi cih pen hih a kimu thei. Mi khatpeuh in biakpiakna a piak ciangin a sa a huan laitakin siampipa nasempa sikiauka thum nei khat a khut ah tawi-in hong pai a, hong pai maw? A tua pen hong pai pen a tate maw? Amah in a sikiau, siampi, a sempa in ah hi in ah, amah in a sikiauka tawh sikbel dai ahi a, sikbel bel uk ahi a, belpi ahi a, bel sungah a om ahi, bel sungah ahi zongin sunsuk hi ci. Dena sikiaukapi tawh maw, fork a gol mahmah te dan hi tua kai maw? En tuate tawh sunsuk hi ci. Sikiauka in a kaihkhak toh khempeuh siampipa ah in tang ding hi. Tua ahih ciangin Shiloh ah, Shiloh pen tua amau i Pasian biakna a neihna uh khua maw, a pai Israel-te khempeuh in tungah amaute in ah tua bangin ah hi uh hi ci. Tua pen siampite nasepna a genna hi. Siampite na a nasep ciangin ah siampite a sa teng khempeuh bel sungah i huan in ah tua pen dena sikiauka thum nei pen tawh dawtsuk in ah tua a dawlkha teng le a kaikhia to teng khempeuh pen siampite nek ding dan a cihna hi ve. Tua pen siampite ngeina zatna a genna maw? Ok, 15na. Tua tham loin a thau a kihal ma-in siampipa nasempa hong pai-in biakna a pia mipa kiangah, siampipa ading han ding tan ding sa hong pia in. Hi zong cia tan ding hi cia maw. Han ding mah hi man cia maw, han ding sa hong pia in. Bang hang hiam cih leh amah in nang tung panin saminsa hong sang loin a sial bek hong sang ding hi, a ci hi. Hih pen a simsuk lai leng maw. Tua ciangin mipa in amah kiangah a thau hong al masasak inla, tua khit ciangin na deih zah la in, a cih leh amah in, hi lo hi, tu mahmah in hong pia ding uh hi, nong pia ding uh hi. Tua hi kei leh thatang khat thu tawh kong laksak ding hi, a ci hi. Tua ciang ci phot leng. Tua pen dena siampi nasempa in ah a nasep ding teng a hih laitakin ah tua Eli i tate in ah va pai in ah tua siampi sa, a pa pen siampi pu ahih ciangah tua ngah ding teng a ngen nai ta ve. A pa zong hi nai lo. Tua ciangah nong piak kei leh thatang khat thu tawh ci mah tawh. Gol le gol, thatang zong gol ding ahi ve. A siampite zong kihta pian suak dei ciang maw. A kihta kei zong a bel lai ding bel kisa, kilawm sam lo dia te maw. In thatang khat thu tawh sut sawm. Tua manin ah Pasian kihtak lohna, ahih kei leh Pasian zahtak lohna dena a genna pen tua teng hang ahi ve. Tua hi ciangin ah a nuai-ah simsuk lai leng. Tua hi ciangin Topa munah tangvalte cih pen dena Eli i tate genna khialhna lian mahmah hi. Pasian muhna ahi ve. Pasian muhna, hihte nasep pen man kei hi cih mu lian, khial hi cih. Bang hang hiam cih leh amaute in Topa tungah biakpiaknate thupi seh lo uh hi. Pasian biakpiakna thupi a seh lote pen Pasian muhna ah khial cih pen tuni-in ah i phawk ding. Tua manin ah Eli tate in ah tua ci gamtat ahih manin ah Pasian mai-ah khial hi. Tuni-in ah zong ZACC pawlpi hi ta leh leitungah om thu um mite in Pasian biakpiakna a a kizang vangliatnate a kipanin thupi i ngaihsut kei a leh Pasian muhna ah tua pa a khial hi cih pen hih Eli i tate tungtawnin ah mu thei hi. Ok, a zom in a pai ni. Tu-in Eli teng mahmah a ci. Eli kum bangzah pha in um na uh a? Dong kidong vet dah ni mate. Keimah nong gen lel ni. 89 ci. 98. 89 ka ci leh. Khalaya 89 bang suak phawk, phawk ding tang. 98, kum 100 cing ding tak ci pen teng mahmah ding hi ve. A tua hun in zong maw, in Abraham in ta neih ding a zong teek ta cih pen a kum 100 naih ciang a nei pan hi zen ahi ve. In teng mahmah ta, a zi bang zong na khat nawn lo ci, numei ngeina nei nawn lo ci a, a lametna zong a nei nawn lo zah dong ni na. Eli zong kum 98 a cing ta hi na, tua pen na en leu cin Samuel masa sungah, a nihna sungah na om in cin. In teng mahmah ta, Israel-te khempeuh tungah tapate gamtatnate le kikhopna buk lutna ah nasem numeite, na khawh lo, teng mahmah ta a, Israel khempeuh tungah gamtatnate le kikhopna bukna ah a nasem numeite tawh a lupkhopna thute, tua pen Eli i tate maw, numeite tawh a lupkhopna thute khempeuh zong a za hi ci, Eli in ah. In tua a tate pen a gitloh dan. Tua biakinn ah, biakpiakna ah nasem ding numei pawlkhat zong a nei dan ahi ve, khangno maw. Tuate pen a tate in ah zawhthawh thu tawh na na luppih dan hi mawk ahi ve. Tua a gen hi. Tua ciangah Pasian zahtak lohte i nasep cih pen, Pasian zahtak kei photphot leng pen nasep pen a hoih a kisem lo hi limlim ve aw. Sepna khempeuh pen hong sia toto, hong sia toto. Pasian tawh kigamla semsem, Pasian tawh kigal semsem cih kimu to hi. Ok, 23na pai ni na. Amah in amaute kiangah ci, hih pen Eli in ah a tate kiangah a genna, bang hangin tua bangin gamta na hi uh hiam? Taisam mate. Hih lai-ah bang hangin tua bangin gamta na hi uh hiam? Mi khempeuh tung panin na gamtat siatnate uh ka za hi. Hi mawk ahi ve. Mite in gen ta ahi ve, a tate hi. Tua ahih manin ah tate ginat le ginat loh cih pen kim le pam pan zong kiza thei ahi ve. Na ngai, na za nuam kei zong kigen ding hi mai. Kigen ding hi lel. A ginate zong kigen ding, a gina lote bang gen semsem zaw lai. Hih ah zong Eli in ah a tate ginat lohna, Hih amah i mipihte tung panin ah za. Tua ciangin aman hilh lai, hi lo hi ka tapate, Topa mite in a gen thangna thu ka zakte hih lo ding, hih lo hi, hoih lo hi, ci maw. Tua ahih manin ah a thuzakte a ngaih ciangah a hoih khat zong om lo ahih manin ah, tua bek tham lo a, amah Topa mi cih pen amah i naseppih mite in zong a na gen hi ta hi ve. Dena a nasepna ah pai in a sa khong a laksak cih khong, amau tawh kisai lo, amau sep ding hi kha hi lo pen zong va sawhkhak ding hi lo na, a sawl le a sawl bangah a sep ding bek hi na, tua a sawlna ahi lo a, amau aana tawh, amau zawhthawh thu tawh, amau nana hih sawmnate Eli in za ta. Ok, 24na, 25na. Tua pen amah thuhilhna, mi khat midang khat tungah a khialh leh amah adingin thukhente in palai sem ding hi ci. Mi nih kikhialh leh tua pen mi khat in ah palai sep ding cih tua a ngeina ahi ve maw. In thukhente in palai sem ding hi, ahi hangin mi khat Topa tungah khialh leh amah ading kua va thumsak ding hiam? A tate thuhilhna hi zen ahi ve tua pen. Mi le mi a khial hi leh bel khat pai a palai sem a thu hilh ding, thu khensak ding. A yang Pasian tawh kikal ah kua om ding hiam? Kei hong zahtak ve, a ci ahi ta ve, Eli in ah. A pa in ah mite adingin ah a sem pen, tun a tate in ah a pa sepna thu sim lo a, Pasian a langbawl tak ciangah kuan no hong thumsak ding hiam? Kam tawpna hi ta ve tua pen. A tate adingin ah dawn ding zong om nawn lo. A pa ding zong nawn last word hi ta ve tua pen. Gen ding, tua sangah ka gen ding om nawn kei a ci hi ta hi mai. Ok, 26na, 25 a bei nai lo. Ahi hangin amaute in a pa thu ngai lo uh hi. Hi lai ve. Dena kong gen mah banah Pasian zahtak kei in, Pasian tawh kigamla phot leng hong kigengen hang pen lut vet lo. Za nuam lo hi lian kha hi te a, thupi kei cih bek tawh pai in ah, tun a pa tektek i thugen pen ngai lo uh hi ci zen ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua pen amaute a thah nadingin Topa deihna ahi hi. Tua manin ah Pasian in tua dingah a gelkholh hi lo napi in ah, tua ding Pasian i muhna ah khial in, a tawpna ah Pasian in ah thah dingin a koih, sayen a a koih, thah dingin ah a gelna program sungah amau a lut kha hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Ok, paisuak ni. Tua a kikal a te pen ka khel pen amah Samuel i tangthu pawlkhat hong hel lai ciang maw. Tua ahih ciangin bang hangin keimah in hong, keimah hong kipiaknate le ka thupiak ahi keimah hong kipiakte thusim loin keimah mi Israel-te piak a limci pen teng tawh note kithausakin kei sangin na tate pahtawi zaw na hi hiam a ci hi. Tua pen Pasian in ah Eli kiangah a na hopih kikna hi zen ahi ve. Tua manin ah pate pen tate thuhilh ding a thupina, a man loh cianga hilh pan ding hi loin a neu lai kip a kipan a a hilh ding kisam ahi ve. Tun ei sungah a gol khit cianga kihilh leh bel kilai ding maw, kihawlkhia ding maw cih bek hi ta ahi ve. Paikhia uh ai cih kei neh a tua pen thu mang ding bel haksa mahmah ta. Tua manin ah nidang in ah hih Christian education ah thuhilhna ah a kigen pen bang tawh gente hiam, singkung khat tawh gente na, singkung pen a neu laitakin ah i deih bangbang in ah hih lam kai leh kaikai thei, a gol khit ciang kai leh ciang kitan ding hi ci ahi ve. Tua pen dena i gen mah bang na, a gol khit ciang thu i kihilh tak ciangin ah kimang lo ding ciang kikai teitei leh kisat kivuah in kiliam ding na, a tawpna kisisak, mi that zong a suak thei. Tua manin ah naupang thu i hilh ding pen a golsate bel thungetna tawh kihilh ni, pate nute in thungetsak ding tua thupi pen hi ta. I kihilh nading amau zak pen zong za nuam lo ding ahih ciangin ah phamawh lo lel in ah nu le pate in ah a gol khinsate adingin ah i hilh ding pen Pasian kiangah ap dingin ah, Pasian kiangah Topa hong khelsak in ci-a khitui napti tawh thu ngetsak dingin tua bek om. Tua lo, ta nei nai lote, zi nei nai lo, pasal nei nai lote le a neisate, naupang a neite in a neu lai pan mah a i pattah ding hi cih pen, i hilh ding hi cih pen a gen nuam hi hang e. A khialh khit ciangin ah i hilh tak ciang pen amau pen a gol khit ciang ka cihna maw, a gol khit ciang, a khialh khit ciangin ah i hilh hangin ah pen amau hong taksang zo nawn lo. Tua manin ah Christian education ci-in ah naupangte pen kum 8 kum 9 ciang pen hoihtakin na hilh nak leh tua pen amau a lungsim sungah tengin tua pen thakhat thu in ah hong man theih pah loh hangin ah zong khial kha thei mah in cin, a hangin ah nidang ciangin ah phawk kik in ah kiphuah kik thei hi cih pen hih Christian education psychologist in ah a na genna hi. Tua manin ah naupang tate i makaihna ah a neu lai pan mah in ah nute pate zahtak ding hilh ding, siate siamate zahtak ding hilh ding. Hilh ding cih ciangin ah en hilh bek ding hi lo, den a kong cih mah bangin ah innkuan sung ahih leh gentehna bangin ah pa pen innkuan sungah pa hi mawk ahih ciangin ah nu le pate in, nu le tate in ah a pi bawl a ngeina ahi ve. Tua ahih manin ah tate muh nadingin ah nute in ah, "Aw pa aw, bang hi a, bang hi," ci-in ah pate pi bawl leh a pa pen a tate in, "Aw lo lua, hong pi bawl dih lel." A nu in ah a pa thusim kei leh na en vo, tua innkuan sungah a tate in ah a pa thusim het lo ding, tua hong pai lian. Tua ciangin ah innkuan nupa sungah ka cih ciangin ah numeite in ah pasalte pahtawi den ding cihna zong hi kei lo. Khat le khat respect kinei ding, kizahtak tuak dingin ah, a diakdiakin ah nute pen tate tawh om tawntung ahih manin, a tamzaw om tawntung ahih manin ah nute in ah pate pahtawi dan kisiam ding. Tua mah bangin ah pasalte in zong zite pahtawi dan siam ding kisam hi. Tua pen kisam mahmah. A gol khit ciang den a cih bangin ah kiten ma, kiten khit khong ciangin ah kizang pah ding hi lian ahi ve tua pen. Tua khit ciangin ah ta khong gol nei kei in ah tate kum 10, kum 22 khong phak tak ciangin ah, ngaihno khong na cih leh bel tua bel amau hong nuihsan ding hi ta man tawh hi thei lo. Tua hi ciangin ah a neu a kipan mah a ci ngiat ding. Kawlpi ah ka pa tuang bang ka phawk zui nang e. A lawmnu sap ciangin ah ka ni Niang hi in ah, "Niang," ci se ciangin ah, tua pen tu dong mah tua pen ka mitkha in ah zong mu lai, ka bilkha in ah lawi lai in a tate bang ka cih ciangin ah a neu a kipan a hi lele ciang a tate a ding a piahtana nawn lo. "Niang, tui hong suah ve," a cih pen a lawmnu in ah Niang tui bawl lian e. Aman bel tui a duh dan hi tua khen maw. Ka cih ciangin ah neu lai pan a nupa kikal relationship zong hoihtak a i neih ding nakpi tak thupi. Tua mah zong pen tate hilhna ah paito ding. Inn sung khong ah nute khong in ah, "Ka mihingpa koi a pai hia?" cih khong i zat leh bel taten bel hong zahtak pak khol lo ding ve. Tua mah bangin ah paten zong, "Ka mihingnu koi a om hia?" cih khong inn lam khong ah a kigen thei zel. Pate khong pen buro ve tua le mati uh ciang mah tua Kawlgam khong ah tate khong in ah cih khong om mai ve, om zanzan mai ve. Tua pen cin ding a hoih het lo ahihna thu. Tua manin ah Pasian zahtakna pen a neu a kipan a zahtak theih ding, hilh ding pen thupi mahmah. A diakdiak in ah tu laitak bang ei bang online tawh i hih manin ah nu le pate in ah tate online tawh kikhop laitak biakinn ahi teh lo hangin ah biakinn dan mah a na TV uh hong ding ah tua mai-ah na tate uh tusak ding, ngaisak ngiat ding, kikhopna dan mah a tangsak, na khat cih bang, phesuk phepto cih bang omsak lo ding, pausak lo ding. In biakpiakna a lui mah ahihna thu tua pen a neu tung pan mah i hilh kei leh a gol khit ciang pen gen na vet om lo. Mang lo ding. Eli tate a bang ding hi pah lel. Ok. A kik pai ni leh 30na. Tua ahih ciangin Israel-te Pasian Topa in thu hong gen in ah, nangmah innkuan le na behte keimah mai-ah sungtumin pusuak tawntung ding hi ci-in ka ciamsa hi. Na khawl lo maw? Tua pen Eli kiangah Pasian in a na ciapsa hi ve. Pasian kamciam maw? Eli kiangah bang gen hiam cih leh, nangmah le na innkuanpih le na behte keimah mai-ah sungtumin pusuak tawntung ding hi. Hih siampi gui nam pen amau a beh a paisuak mah hi ve. Levi minamte maw, Lai Siangtho sungah en le cun mu ding. Tua mah bangin ah, tuna zong Pasian nasem a gui a pai pian veve lel. In Pasian nasemte in ah a tate Pasian se ap toto in tua dan a pai zong tampi tak om in ah. Hih Israel mite pen tun Pasian in ah a kamciam Eli tungah a gen a masak ahi ve. Ok, a kik pai leng 30na bei nai lo. Ahi hangin tu-in Topa in thu gen in, tua bang hi nawn lo ding hi. A thu kawng hei hi Topa in. Pasian kamciam pen pawlkhat a khel lo bel om. Ahi hanga tua ei mimal tungtawnin ah i benefit ci ding hiam? Pasian tawh i kizopna ah a nuai-ah en suk leng mu ding maw. Okay. Tua bang hi nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding hi. Hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian lungsim kikhel hi cih nop huai ahi ve hih lai munah. A masa in aman bel deihsak lua. Eli ka laisai ka nasem. Ahi hang a deihsak bangin ah a tate in a zuih loh ciangin ah a kamciam nangawn lumlet in ah hih thu pen gen ni ci leng tampi tak om ding. Tun a taktakin ah gen ni ci leng ei Gentile mite in ah Pasian i ngahkhak zong Israelte thuman loh man hi gige ve. Israelte na Topa Jesu na sang mawk henla hi henla Messiah cian a vekpi na sang leh Siamazi gam zong na sik kha lo thei maitak maw Topa Jesu in. Tua manin ah Topa thu kawng ong hi in ah Topa a pahtawite aman pahtawi ning ci-in ah a na gen. Tua manin ah Topa thusimte aman sim ding a cihna hi pah lel. Topa thusim lote bel na pa bangbang ahi zongin hi ta hi ve. Sorry hi lian. Tua manin ah ute naute tuni-in tate i hilhna ah nute in ah pate in ah a neu lai den ah i gen mah bangin ah a neu lai pan mah in ah Topa zahtak ding pen i hilh ding, i pattah ding, innkuan bup a Topa in ah hong deih ahihnate a masa ah i phawk ding leh Topa deihna bangah a nungta lote bel a nungta lo dan mah a pai pah ding cih pen Topa kiang pan thu ahi. Ok, paisuak lai ni in ah. En in, nangmah innkuan sung le na beh sungah tangval hat khempeuh ka suksiat hun hong tung ding a, na innkuan sung putekte om nawn loh hun hong tung ding hi. Hia tekah 4:11 ka cih pen a lian 4 a neu 11na ah a tate gel sihna om ahi ve. Hih thute a gen khit ciangin ah Philistine te in ah Israel-te hong do in, tua ciangin ah thukham singkuangte lakkhiatsak in ah taipih in ah, tua tak ciangin ah a tate zong galkap na hi sam dan hi tua ahi ve. A pa za laih lo ding lua kisa galkap lam ah lut mang dan hi tua ken ah. In, tua pen amau va delh in ah a lian 4 a neu 18na ciangah, a lian 4 a neu 11na a tate pen Philistine te in ah na na that lum zo ta. Tua bek, tua thu a zak tak ciangah a sawt lo a, Eli zong thalpuk in ah si hi ci zen ahi ve. A lian 4 a neu 18na, tua hanga kua teng ka na koih maw. Om nawn lo hi ding hi ci pen. Tua pen Pasian samsiatna no khat ahi ve. Dena thupiang teng a om tak cianga, innkuan sungah tate thuman loh tak cianga, tate bek hi lo in ah pate nangawn zong pen khansi bel hi nawn kei in ah sihsia a si cih ding hi mai ta hi ve. A taktak thalpuk a si cih pen zak nawh pen lo hi ve. Amah a taktak tua thu a zak tak cianga ka laisai ci in ah a lungsim bei in ah a si hi mai hi ve. Ok, a kik pai ni. Ka biakna tau panin ka suksiat loh na suante khat pen mitlawt dongin a kap ding le a lunggim dingin kikoih ding hi. Tua ciangin na inn sung panin a khang khempeuh mite namsau tawh si ding hi. Dena a genna teng mah maw. In, hih Pasian biakpiakna ah thusim lote pen Pasian in ah a suan le khakte zong a vek a that ding cih a na gen hi mawk ahi ve. Tua ciangin ah dahna kahna cih a nuai-ah om lai maw. Paisuk leng. Ya, tapa nihte i dena kong dot pen maw. Hofni, bang ci sap dei a leh. Hofni, Hofni maw. Hofni maw. Ok. Hua pen bang Finehas maw. Phinehas. Phinehas. Hi sam in jama ta. Hofni le Phinehas tungah hong tung ding hih thute pen nang a dingin lim hi ding hi. Amau tegel a ni kikhat in si ding hi, ni khat sungah cihna maw. a nih kikhatin si ding ci. Amau nih, a unau nih pen gal sungah ni khat thu a si hi mah hi ve. Tua ciangin ah Eli tapa nih a sih nading pen Topa in ah a na genkhawl hi pah lel, a thuman loh tak ciangin. Ok, 30, ok. Tua ciang pen na khat phot le hang. Tua manin ah thumang lote i gen ciang bel zang nop khol kei in, tha zong ngah khol khang in. Ahi hangin ah tha lak nading pen bang gen nuam hiam cih leh, tua bang i bat loh ding pen, hih pen i example ding lim a na cih ngiat pen Pasian in ah, hih bangin ah Pasian a zahtak lote, Pasian thumang lote, Pasian in ah khansihsak a, putekte nangawn zong sih nuam a si lo hi cih bek tham lo a, hih a mo khat bang tua a tate si cih zak tak ciangin ah, amah lah naugilpite na suak in, ai, nuam het lo ding ahi ve. Tha ngah het lo ding ahi ve. Nau suak ding kim lai, dahna kahna thu za le bel, tua bel kianna vet om lo, a tha zawm ding hi mawk ahi ve. Tua hi se ciangin ah numeite in tel zaw in cin maw, nau suak ngeite in cin hi. Tua manin ah hih Eli tate gen ciangin ah Pasian nasem tate bek hi lo in ah, tuni in ah i ta i naute Pasian deihna bangin ah nu le pate'n makaih ding thupi a, i hilh ding thupi hi. Tua mah bangin ah, den a Efesa lian 1 sungah, Efesa lian 6 a neu 1 sungah a gen mah bangin ah, tate in ah nu le pa thuman ngiat ding, obey ci ngiat ding maw. Obey cih pen bel ut le ut kei le hih ding cihna hi mawk ahi ve. Tua ciangin ah honor. Honor i neih tak ciangin ah, den a i gen mah bangin ah, i lungsim ngaihsutna, sepna, bawlna khempeuh tawh man ding cihna hi mawk ahi ve. Lungsim ah ut kei, ahi hangin ah ki-utsak ding cih mawk ahi ve. Lawptak a sep ding cihna hi mawk ta ahi ve. Tua manin ah nu le pate in ah tate pen Eli bangin ah a khialhna a muh ciangin ah hilh pan hi lo zaw in ah, a neu panin ah tua ci ding, tua ci ding, tua ci lo ding cih teng pen i hilh ding zong nakpi tak kisam ding hi cih pen a kigen nuam hi hang e. Ok, tua in ah Ruth tangthu en le hang. Hih pen a neu deuh ve mate. Ruth tangthu ah, Ruth pen thei hang mate. Kua? A teeknu pen kua? Naomi. Naomi. Amau pen Bethlehem khua panin ah koi tak ah pai? Cimawh ei ciangin ah Moab gam ah lal uh in ah, Moab gam ah lal in ah, Ruth pen bel Moabte ahi ve, a taktakin ah gen ni ci la. Moabte, a taktakin ah, ai kei zongin ah Moabte mah hi pah lel. In, tua pen, tua Naomi-te innkuan pen Israel gam ah kialpi tung ahih manin ah Moab gam ah antam hi ci-in ah, tua tengah a lal tak ciangin ah tapa nih nei in ah, tua tapa nihte in ah zong tua lai mun ah zi hong nei. In, tua pen Ruth tangthu sungah om ding maw. A minte pen i ciapteh hangin ah i khuak hoih nawn lo ahih ciangin ah, a khuak hoih nawn lo in ah, khuak hoih lai in ah zatna tam ta ahih ciang ci ni. Khuak hoih lo cih khong om kei. Pasian bawlsa a hoih vive hi mate. I zat tam tak ciangin ah, i ciapteh tam ahih ciangin ah, Job ma deuh hi e. Lai Siangtho na en a, na khat leh. Job ma deuh ahi na, hi lo. Esther hi tua pen. Na kho lo, Ruth pen ka ciaptehna om hi. Ruth, Naomi i mote hi in ah, a tate i zite hi in ah, a tanu, a tate pen tua lai gam ah si hi sese ve. A pasal si, tua ciangin ah Naomi i pasal hong si, tua ciangin ah a mo, a tate nih zong hong si ahih tak ciangin ah, a mote gel tawh amah om ta. Tua hun tak ciangin ah amah lah bangbang te leh, hih gam pen Moab gam hi mawk ahih ciangin ah, kei gam hi lo ciang kei ciah ning. In, tua a mote zong, a tate pen khanglai a si ahih ciangin amau kiangah bang gen hiam cih leh, no zong hoih lai uh teh, pasal nei thei lai nu teh, ci-a vaikhak. In, Naomi bang a genna, no na sim kik lo ciang maw, a lian 1 sungah zong om in ah, kei tawh nong zuih ding uh a, tun pasal nei thei ding hi mah leng zong ka tate ngak ding cih pen no a ding a lem lo hi, hi phot ahi ve. Hih bangci a leitung zia tawh kisai a, aman a mote kiangah a na genna. Kei pasal nei kik ding hi mah leng zong, hong suak ding tate ngak ding na hi uh leh zong, sauvei lo mahmah ding, lem lo ding hi hi. Tua maninah ciah ho unla, no zong khanglai lel na hi uh maninah pasal dang nei un, ta khong na nei un cinah, hih Naomi inah a mote na na gen. Mo thupi, teek thupi mahmah hi cih pen hih lai munah kimu thei. Tua maninah dena honor your father and mother a cih lian pen, na pianna nu lian, na pianna pa lian na hi lo thei ahi ve. Parent i cih pen tua pen nu le pa na na hi thei ci mai ni maw. Hih lai munah pa le nu a cih cianginah tun hih Ruth i a nu, a pasal neih tak ciangah amah nu, a pasal i nu pen a nu dingah a na koihna, tua a gen nuam kai ve, dena kong gen ding ka cih pen. Tua maninah a teeknu, tulai pen ei mi sung bang zong hi kei inah, ei mi bek kei e, minam khempeuh ah teeknute cih khong, ahih kei leh i sungte cih khong pen nu taktaka kisim thei lo pawlkhat om thei in, tua ding hi lo hi a ci kai ve. I tel thei tam maw? Tua maninah mo thak dingte inah na teeknu pen nu dinmunah na koih theih ding, na teekpa pen pa dinmunah na koih theih ding hi a gen nuam kai ve. Tua maninah dena Paul i laikhakna sungah bel na nu le na pa, Manglai sungah bel parent ci a at inah, a hiangnah tua Topa Pasian inah Moses tungtawn inah hong piakna honor your father and mother a cih ngiat pen, tua pen dena i gen langni a nu le pate a kihelhna thu. Tua bek tham lo a, hong khawi cin inah maw, takah a kemte khong om khak zenzen le zong, tua nang hong kem nu pen nu dinmunah a din nak le nu a na san theih ding cih nopna hi pah hi. Tua hi cianginah nu dinmun, pa dinmun a dinga nang thu hong hilhte, lam hong lakte, hong makaihte pen honor, na na pahtawi ding, na na thuman ding cih a gen nopna. Hih lai-ah Ruth pen dena kong gen mah banginah Ruth le a khat, a mo khat pen Orpah ci maw. Orpah cinah Naomi inah tua mah hong gen tak cianah Orpah pen thumang ci ding hiam maw? Thumang a hoih, hoih, hoih maw, hoih lo pen den ciang ngaihsun unla. Aw, tua bang ai tak inah hi mah e cinah tua Orpah pen ciah kik hi ci. A hiang Esther, Esther hi lo e, Ruth hi sam e. Esther in bang gen hiam cih leh, a hiangin Ruth inah nang kong nusia kei ding a, nang kong nusiat nading ahi a, nang zuihna panin ka ciah kik nading ahi zongin ci ci nawn ken. A man bel a thumang lo khat na mai ve maw? A hiang amah bang hang thumang lo cih pen khat en kik lai leng. Bang hang hiam cih leh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keimah mi hi ding a, na Pasian keimah Pasian hi ding hi. A kipumpiak cihna hi ve hih pen. I tel thei hiam maw? Topa Jesu nungzui ding nungah zong gen khin inah, za a za i kipiak kei leh Topan sang lo. A nungah bang hiam khat kawi a tua lungsim nei cih pen Topan deih lo. Tua maninah hih Ruth in nuntakna ngaihsutna pen a thupi mahmah. Tua maninah a tengnu Naomi kiangah bang hiam, na paina na ka pai ding, na giahna na ka giak ding, na mite keimah mi hi ding. Bek tham lo a na Pasian nangawn ka Pasian hi ding hi ci. Amah i Pasian nusia ngam hi ci i mawk ahi ve. Tuni inah i nuntakna ah Pasian pen Topa i neih leh pasian dangte khempeuh i nusiat ding. Israelte Babylon gam khawng ah sal a a tankikna pen a dang hi lo ei ve. Pasian inah Egypt panin a pusuah khit cianginah gamlakah pen a taktakinah a Pasian biakinn ei kei inah a iangah amau a Egypt pana a paipih uh a dang Molok pasian cih khawng tuate khawng bia ahih mana Pasian inah no kei hong bia lo, kei hong na khat lo na hi uh ciangah ci-a Babylon gam nangawnah sal a a puak kik na hi gige ei ve. Tua maninah dena i gen Paikhiatna a lian 20 sung na en la cian khatna pan nihna thumna, nihna bangah bang gen hiam cih leh lim tawh kisai inah gam sungah singkungte, lopate, ganhingte, limte a kipanin Pasian biak nadingin ah lim khat peuhmah bawl lo ding, tuate mai-ah kun lo ding, tuate bia lo ding. Bang hang hiam cih leh kei pen a huaiham, a duhhop Pasian hi ci zen ahi ve. A am Pasian maw. Kei bek mah hong biak ding. Tulai na khatte leh, တယောက်ဆို တယောက်တည်း a cihte ahi ve. Nungakte bang hi leh nih nih ngai lo ding cihna maw. Tangvalte dong kibang maw. Bubu khan la tawh bel kipai, a kibang lo dia ve. တယောက်ယောက်နဲ့ကွဲရင် အပိုရှိတယ် cih khat om hi ven maw. Tua khangthakten thei nawn lo ding a. Kuai ding peuhmah ngaihsun lo ding hi photphot ei. Tua ciang a, Topa nangmah bek hi ci-in ah. Hiah Ruth in ah tua dan a a teel ngiat ahi ve. A teel pen, a teeknu hi sese hi ve maw. Tangval hi leh phatawm lai ven cin. Amah nungak lai. A teeknu lah meigong hi lai, amah lah meigong hi lai, meigong tuak tak kiteel cih pen. Lametna tam het lo hi ve amah dingin ah ngaihsun leu cin. Bang a mang ding. Tua khong a gay khong bel om nai sam lo ding ci leng maw. Lesbian khong om lo sam ding ci leng. Amau lungsim sungah tawh om vet lo ding ci leng. A yang a teeknu zahtak a piakna ahi ve. A teeknu honor ahihna ahi ve. Bangbang hi ta leh kei nang pen ka pasal nu hi mawk na hiam, ka nu mah hi teh a ci hi mawk ahi ve. A nu cih bangbang mang ding ci-in ah a na zuihna ahi ve. Tua manin ah Ruth pen Pasian in ah thupha na na pia a kik pai leng. Aw, tua ciangin ah na sihna ah si-in ka kivui ding hi. Sihna cih loh buang thudang hangin kong nusiat tak leh Topa in kei hong dawm kei ta hen a ci hi. Pasian kiang nangawn ah kiciam hi zuzen ahi ve. Ruth i thupina. Na sihna a si ding, mah tua tua na paina pai ding. Na giahna giak ding. Tua ciangin ah bang hi ta? Ha? Za kei sing e piang. Na mite pen keima mi hi ding. Na Pasian pen ka Pasian hi ding. Tua bek tham lo a, na sihna ah ka si ding hi, hi zen ahi ve. Cih ciangin nuntakna bei dong a ki-ap, a kipia. Tua manin ah hih Ruth pen Pasian in ah thupha na pia in ah, pasal ding pen Boaz hi ven maw. Mihau mahmah Boaz zi ding a Pasian na na teel in. Hih Ruth tungtawn in ah David te khong hong suan, hong piang suk. In Lai Siangtho sungah numei gina sungah a na giahgian sungah Ruth zong a kihel ahi. Cihnopna ah Pasian minphatna cih khong a kimawk ngah hi peuhmah lo hi cih pen tuni-in ah a kigen nuam hi hang e. Tua manin ah tate aw, nu le pa thumang un a cih pen a mawk gen hi peuhmah lo hi. Ok, paisuak ni in ah. Gen a, hih pen Efesa a lian 6 a neu 2na pan a pai suksuk lai, 2 le 3 maw. Nihna den a gen pen, tua promise, bang a hia, kamciam tawh. Hih thupiak pen kamciam nei hi cih pen bang khapna nei hiam cih leh, khapna thu tawh kizom pan a zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi, a ci pah hi. That it may be well with you and you may live long on the earth, ci ve. Nuntak sau, leitungah nuntak sau cih pen a kimawk ngah hi dek suai lo in ah, Pasian zahtak bek tham lo a, Pasian hong piak nu le pa zahtak a, lungsim pumpi tawh a thu a mang ngiat, honor a cih pen tua, tuate a dingin ah Pasian i khap hi zen ahi ve hih pen. Pasian i promise a piak pen. Tua ahih manin ah nu le pa zahtak lecin khial ngei lo ding hi. Nu le pa hamphat nading zong tam khol lo hi lel ahi ve, taktakin gen ni ci leng. Na thu na man na man na, nu le pa pen amau a ding hamphatna pen a lungnop ding hi bekbek lel in ah, a hamphat luat nading tam lo. Ahi zongin ah a hoih zaw pen kua a ding hoih zaw hiam cih leh, a thumangte, a tate a dingin ah a na hoih na hih gige na. Ok, tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, aw, a neu 4na maw. Pate aw, na tate uh heh nading in bawl kei unla, Khristian ngeina tawh kituakin tai-in hilhin pantah un. Tai ding, hilh ding, pantah ding. Pawlkhatte na it lua liangin san ngam lo cih zong om ahi ve tate. Tua zong man lo. En sat bekbek tawh hilh ding cih zong hi tuan lo. Amah thuhilh cih pen amah level om hi inah, a neu lai i hilh dan damdam a pai dinah sat kul cih ciang bel, sat lo a thumang lote, kei bang khat veivei naupangte thuman lo cianga gen thei zia le. Sawlsawl kul cianga, sawlsawl kulte pen kuate ia, nakpheh khau khawng tawh kikaite pawl hi a kici zel hin. In sawl kul lo a theih liana ka lai sai cinah gentehna bangin pate nasepna pana hong ciah dingin a pa na gim hiam cia, a gim ma gim kei tong hong dawn kei pong dinah a na khat kei level, ma so bu a kici dih hi pah le lai ve. Tua cianga tate thuhilhna ah nu le paten a kikhel tawntung pen i hilh ciang heh pahpah i cianga tua pen tate zong hehsak hi mai tai ve. Aw nem thei lo a tua kei a kipan maw? A kuamah peuh hi. Tate limlim pen thu i hilh tak cianga khatvei gen a hong mang kei le pen kiheh pah. Zite khawng zong a tua bangmah, a pasalte zong zite in a hilh ding khat om le zong a thei khatvei gen a thei pah kei le lawmlawm a kici nuam pah. In mawtaw hawl bang bel nupa kisinsak kei leh cih khawng America a kigengen pen a tua teng ahi ve. Kideihsak lo liangin deihsakna aw lian pipi khawng tawh a pai tak cianga, en tai cianga pate nute inah tate thuhilh tak ciangin ah, hiah Christian ngeina cinah Pasian hong itnate, Pasian hong piak thute lungngai-a tuate tawh kituakin ah hilh ding pen nakpi tak thupi ding hi cih zong hih a pulak nuam lai hi hang e. Pai lai ni inah hih pen Paunak a lian 1 a neu 8na ah bang gen hiam cih leh, ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui inla, na nu thugente ngai in. Nu le pa thugente pelh ding khat zong om lo. Zuih ding, ngai ding ahi ngiatna. Ok, a neu 9na, a neu 9na. Tua thuhilhnate in na gamtatna hong hoihsak ding a, kizepna lukhu le kizepna khi bangin hong etlawmsak ding hi. Tua manin ah nu le pa thuhilhna a zuite khial cih om ngei lo a, amau adingin ah a nuntakna kizepna cih pen hoihna hi mawk ahi ve. Siatna khat zong om lo. Amau hamphat nadingin ah nu le pate in ah a na hilh hi, ahihna thu kiphawksak hi hang. In bang mai ta leh tate in ah i theih dingin ah nu le pate a gina kei zongin tate a sia ding nu le pa kua nu kua pa mahmah in ah deih lo ding hi. Tua manin ah Kawlte paunak ah ကိုယ့်သားသမီးဆိုရင် ဆင်စီးပြီး မြင်းရန်တာပဲ မြင်ချင်တယ် cih om mai ve. Cih nopna ah bang gen nop hiam cih leh, nu le pa bangmah hi lo a, a tate pen ulian suak ding. Sinsi cih pen Kawlgam ah nidang a kumpi cihna hi ve. Kumpi suak ding, zahdong ding a nu le pate in ah hong deihsak hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak nuam hi hang. Nu le pa thu mang sinsin le uh cin siatna khat zong om lo ding hi cih pen tuni tate ni, tate ni ci ni in ah, tua teng a kihanthawn hi ni. Tua manin ah Eli tate bangin ah Pasian zahtak lo hi loin, pate thusimin, pate nasepnate thupi bawlin, Pasian minthangsakte i hih ding tuni-in ah gen nuam hi hang. Ruth i nuntakna bangmah in ah a nu taktak ahih loh hang, nu dinmun a la ahi a tengnu pen nu dinmun pia a, Pasian a zahtakna tungtawn in ah Pasian pahtawina ngah mite i hi ding. Tua manin ah tuni-in ah innkuan sungah tapidaw nuntakna lim laka Topa minthangsakte, Topa gam a zaisakte, innkuan pana Pasian meivak a tangsakte i hi dingin ah mimal kim Topa in ah thupha hong pia ta hen.